Bo post, je post. Bumung sanaya post sadi koijono. Je main head. मैंने पहले भी कहा है और फिर से कहने वाला हूँ सबको, धनपुर से तिपरा मोथा फाइट करेगा। बहुत साल हो गया है कि धनपुर में इंडिजिनस पार्टी ने कभी फाइट नहीं किया, हमेशा एडजस्टमेंट किया, या फिर कांग्रेस के साथ एडजस्टमेंट किया या फिर बीजेपी के साथ एडजस्टमेंट किया। लेकिन धनपुर में जो हमारा तिपरासा का पॉपुलेशन है, बहुत हाई है और मुझे लगता है कि अगर ग्रेटर तिपरालैंड के लिए फाइट करना है तो वैसा कोई भी कॉन्स्टिट्यूएंसी हमको नहीं छोड़ना चाहिए जहां में तिपरासा का पॉपुलेशन अच्छे नंबर में है। तो माताबारी में मैंने कह दिया है कि हम फाइट करेंगे और धनपुर से हमने पहले से कहा है और मैं फिर से कहना चाहता हूं कि हम लोग फाइट करेंगे। अभी अमियो ने कहा कि धनपुर सेकंड ढलाई है। मैं बोलता हूं कि ढलाई, धनपुर या कोई भी जगह हो, ये सब वीआईपी कॉन्स्टिट्यूएंसीज था। यहाँ में मानिक बाबू इतने बार जीत के आए हैं। यहाँ से हमारे केंद्र मंत्री प्रतिमा भौमिक जी उम्मीदवार थे, वहाँ से समर चौधरी होम मिनिस्टर थे, लेकिन धनपुर में एटलीस्ट हमारे तिपरासा एरियाज में हमने कुछ डेवलपमेंट नहीं देखा है। क्यों? क्योंकि एमएलए अपना तिपरासा नहीं है। अगर हम लोग अपना एमएलए तिपरासा को बना के जाएगा तो तिपरासा एरियाज में भी डेवलपमेंट होगा। ये बात क्लियर है। आपने तिपरासा का वोट लेकर आप मुख्यमंत्री बने, आपने तिपरासा का वोट लेकर आप होम मिनिस्टर बने, आप तिपरासा का वोट लेकर हर इलेक्शन फाइट करते हो, लेकिन इलेक्शन के बाद अपना तिपरासा गांव में किसी को पानी का प्रॉब्लम है, किसी को नौकरी नहीं मिल रहा, अभी बारिश होगा, छत टूट जाएगा, पीने का पानी का प्रॉब्लम है। तो धनपुर इतना इम्पोर्टेंट एरिया हो के भी किसी को आज तक कुछ, हमारा तिपरासा को कुछ नहीं मिला। इसके लिए इस बार धनपुर से मैं सबके सामने क्लियरली बोलना चाहता हूँ कि तिपरा मोथा अपना उम्मीदवार देगा और तिपरासा एमएलए भी निकाल के धनपुर से हम लोग इस बार धनपुर में अपना एरिया को डेवलप करेंगे। ये बात क्लियर है। तिपरा मोथा ने सबको बोला है, थानसा के लिए आइए। मैंने इसके लिए आज जब आईपीएफटी से किसी ने ज्वाइन किया है, किसी ने कम्युनिस्ट पार्टी से ज्वाइन किया है, इन्होंने सीपीएम के खिलाफ एक शब्द नहीं कहा, आईपीएफटी के खिलाफ एक शब्द नहीं कहा। आईपीएफटी का भी डिमांड तिपरालैंड है, हमारा भी डिमांड ग्रेटर तिपरालैंड है। 99.99% एक ही डिमांड है। हम लोग दिल्ली में जाकर अपना तिपरासा का डिमांड रखेंगे। इसके लिए जितने लोग एक प्लेटफॉर्म में आकर, एक आवाज में, अगर आज हम लोग ने अपना तिपरासा का प्रॉब्लम को पहले रखा और पार्टी का प्रॉब्लम को बाद में रखा, तो हम लोग का कल्याण होगा। इसके लिए मैं सबको अपील करता हूँ, आईपीएफटी को फिर से अपील करता हूँ, मेवार कुमार जमातिया, उनके एमएलए, उनके जनरल सेक्रेटरी धनंजय त्रिपुरा, प्रशांत देवबर्मा, सबसे अपील करता हूँ कि आप भी आ जाइए एक संग। मैं रेडी हूँ। हम लोग एक ही मंच में आकर अगर अपने लोगों के बारे में बात करेंगे तो दिल्ली में कुछ मिलेगा। अगर हमें अलग अलग होकर फाइट करना है तो divide and rule policy जो त्रिपुरा में 70 साल से चल रहा था, वो चलेगा और हमें कुछ नहीं मिलेगा। इसके लिए मैं हाथ जोड़ के सबको बोल रहा हूँ, आइए, हम लोग का फाइट एक ही है। मैं जितेंद्र चौधरी जी को भी, जिसको मैं पर्सनली बहुत सम्मान करता हूँ, मैं उनको भी अपील करता हूँ कि आप भी मेरे मंच में आइए। ठीक है, आप जहाँ में हैं वहाँ में रहिए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन हमारे मंच में आइए और एक आवाज में बोलिए कि तिपरासा लोगों को कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन चाहिए अपने स्टेट के अंदर। हमको कुछ ना कुछ अपने लोगों को देना है, वरना हमें एक्सप्लॉइट किया जा रहा है और हम अब कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाले, मैं कॉम्प्रोमाइज करने वाला नहीं। Je chini political right theke suru khai chini hani chwng right maya, bibhinno bhabe chwng bonchona khlaijakmani, oboni yakni yoknani bagwi sara Tripurani Tiprasarok thansa wngwi phaimani jorao Bubagrani khorangno yachagwi. Oboni sathe sathe chini specially Sonamura tai Bilonia side o hwnkha hwnkhe chini Tiprasarok belai kheno deprive, politically hindi, nini education hindi, bebak digi deprive khaijakmani yagulo tini o chwng jora jora bo onek political party khailaikha, chwngno use simi khaikha, chwng oboni bagwi belai kheno deprive, specially norok jotono saimano Tripura hani lukurok. Dhanpur hwnkha hwnkhe nini o Dhanpur thekeno tini o salsa Somor Chaudhary Home Minister wngjak, tai ex Chief Minister bo local MLA wngwi 20 bosor Dhanpur thekeno bo local MLA wngwi Tripura rajyoni Chief Minister bo wngjak, tai bortomano Central Minister Protima Bhumik ni elaka hinwi mano. Dhanpur elaka chwng saimano Tripura rajyoni sobchaite durgom hwnkha hwnkhe Dholai hinwi chwng saimano. Haiphano ang khai o norokni media ni bisingtwi ang sanani naio, phainai pheri Dhanpur ditiyo Dholai Tripurani. Hwnkhe oboni bagwi chwng bwskango Chwng kunu jora o phano chwng ha dophani bagwi Donpurni je Tiprasa rok bini slai uklogo hai se kunu somoyo khorang tisa jeta kubui bastob kok. Tabuk se chini bubagrani bisingtwi, ha bubagrani bisingtwi je thansani khorango tabuk chwng oro saimano oro whole IPFT ni division body, youth IPFT tongo, tai CPM ni agibo belai talented BSC chairman rok wngwi phaijak, bibinno mane post o tongnai bibhagiyo leaders theke suru khai GMP ni tai TYF ni kendro committee ni sodosyo rokbo tongo o jagao. Hingkai ang tini belai khe khakchango, tai bubagrano chwng loge rwmano bagwi Donpurni Tiprasa rokbo tabuk ready je chini bubagra je khorang tisamani one last fight, oboni bagwi ang sakphangbo ready, tai joto Tiprasa rokbo ready, tai special chini Donpurni Tiprasa rokbo ready. Khorok bosok nokhungni tini Tipra Motha go bana rok. Obo list tongo, ang by heart manya, list o obo clear khe sanai, obo list khailai tongo, hingkai chwng saimano bwskango taibo tongo hai se, chwng just oro main main leader rokno simi tini just focus khlaina bagwi chwng bubagra bai malai rwnani bagwi tai joining khlaina main leader rokno ta, hingkai ground level o tai kwbangma parties ni BJP bibhinno dhoroner party ni kwbangma lukurok tongo hai se bubagrano naisinglaijak, aswkno hambai. Je uposthit jotono chwng Maharajani je thansa ni dak rwmani sara Tripura rajyo byapi agami dino chwng tei thansa o je oroi poroi bibhinno rajnoitik dolo tabuk phano chini je Tiprasa rok buljagwi tongmani jotono phaiwi chwng tini oro phai jemon boni ei thansani mario phai kobol mani hai jotono phai kobol thung. Ang ekjon bigoto dino Upojati Gonomukti Porishod khlai tongmani. Tabuk yagulo tabuk ei Maharajani thansani khorango phai buljak kha. Abo haino jotono agami dino chini ei Tripura rajyono jodi teibo chini borokno, chini jatino, chini rajyo hano jodi phiyoknani hinklai ei thansani mario no phai jotono kobolnani bagwi ang ahoban khlai. Namaskar. Bai tini media takhukrokno, tei ang sak baithang belai kheno tongthogo, tei chini dopha je chini bubagra bo chwngno pal nai tongo, chini Tiprasano mwthangani, aboni bagwi chwng chini Sonamura Kathalia division ni wngwi chini IPFT all division committee chwng bubagrani thani phai chwng join khaikha, karon chini oro local neta tongo Amiya Noatia, bono chwng biswas khaio. Chini main foundation chini bubagra, bo hwnkhe chini Tiprasano thansa ni mari tai Greater Tipraland obono hamjagwi chwng phaimani. Division nwng khe tamo? Ang hwnkhe Harish Chandra Noatia, ang hwnkhe division ni president, yang tongo secretary, youth ni secretary, vice president rok, atisa rok thum phai phaijak. CPM? Total 50, BJP 5. Family de na voter? IPFT 40, IPFT 40, tai CPM 5, mane family ya, just voter. Top leaders, main leaders. Hingke supporters to abo ground level o chwng abo taisa date khainai chwng oro ground o chwng joining program kotor khai khainai. CPM ni tongo oro Kunjolila Mula Singh, CPM Tiwanda local committee tei GMP ni member, tei ex Mohanbuk BSC chairman. Tei Krishna Mohan Mura Singh, local committee GMP ni, party local committee. Party local committee GMP ni, CPM ni. Hingke Rabi Mohan Mura Singh, CPM local committee, tei TYF ni kendriyo, mane central committee ni member. Hingke Gopi Podo Mura Singh, bo khoroksa social worker, bo tini join khaikha, haino hai BJP ni hingka hingkai Korno Manik Noatia, hingke Keshav Tripura, BJP vice chairman, vice chairman bolte village committee ni vice chairman wngnai. Acha, phainai salo.